Хамэщӏ уздэщыпсэум дауэрэ уи ӏуэхур емыфӏакӏуэми, уи адэжьхэм къагъэщӏа хэкужьым нэхъыфӏ дунейм теткъым. Ар, дауикӏ, ягъэунэхуащ лъахэ зрахуам ягъэзэжыну щӏэхъуэпсу дуней хъурейм хэпхъауэ къэна адыгэм. Накъыгъэм и 91-м, лъэпкъым и щыгъуэ махуэм техуэу, я адэжьхэм ябгына щӏыпӏэм нэрыбгищэм щӏигъуу гупышхуэ Тыркум къикӏри щыӏахэщ. Налшык щекӏуэкӏа щыгъуэ ӏуэхугъуэхэм яхэта нэужь, етӏуанэрей махуэм ахэр къеблэгъащ Къэрэшей-Шэрджэсым. Гъунапкъэм деж абы япежьащ Адыгэ Хасэм и лӏыкӏуэхэр, щӏалэгъуалэр. Фӏэхъус зраха нэужь, автобусхэм яунэтӏащ Черкесск къалэмкӏэ. Япэ къэувыӏэгъуэр Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъыр зыщаухуэну хатӏа мывэм дежт. Хэкум, лъэпкъым и хуитыныгъэм зи щхьэ хэзылъхьа адэжьхэм дакъикъэкӏэ къызэтеувыӏэхэри хуэщыгъуахэщ. Апэрэу Мыекъуапэ сыкъэкӏуагъ, етӏуанэ Къэбэрдейм сыкъэкӏуагъ, заулэрэ ахэм сыкӏуагъ, ау мыщ апэрэу сыкъакӏо. Къызэрэсщыхъугъэр къэсӏотэн, дунаим сэ сей жысӏэну зы закъуэщ, ари мис ди щӏыгужь. Адэкӏэ хабзэ къытхуэнэжкъым, бзэр къытхуэнэжкъым. Псори тӏахащ. Иджырэ къызнэущ тӏэкӏу дыдэ хуитыныгъэ къыдэтащ. Сыт ипкӏ абы? Аращи, лъэпкъыр зыщыпсэунур езым и щӏыгужь, и щӏыгу дыдэр аращ. Нэхърэ, дэнэ укӏуами, сыт хуэдизэу адыгабзэкӏэ хуитыныгъэ къыуатами, ущыпсэуну ӏэмал иӏэкъым. Дыщыпсэунур мис аращи, ди гугъэр аращ, дызыхуэлажьэри дызыхуэбанэри аращ. Лъэпкъыр иджыпсту цӏыкӏу-цӏыкӏуу къэкӏухьэкӏуэ къэтшэурэ, къядгъэныцӏурэ, иужьым Тхьэм жиӏэм къакӏуэр къинэуэ, къакӏуэр къинэуэ зы дыхъужыну аращ ди гугъэр. Абазэхэм сыщащыщ, сылӏыщ, лӏыщэхэм сыщащыщ. Си цӏэ Уахьит, Уахьит Инкъылап яӏэу. Анкара къуажэм сопсэуэ. Джы сыкъэкӏуа закъуэ. Япэ дыдэ укъэкӏуауэ ара? Тӏэ дауэ къыпщыхъуа хэкужьым и теплъэр? Мы тӏэкӏум слъэгъу ар. Си гум илъыр къэсӏощтэп, си бзи икъущтэп аджайпӏащи, слъэгъухэр, дахэхэр, слъэгъу дахэхэр къэсӏонэ си бзэ икъущтэп. Афэдизэ дэгъу слъэгъухэр, мы слъэгъухэр. Кӏалэхэр езэгъэджэ. Езгъаджэ. Сабийхэп, нэхъ гурытыр е физзагуетыр математик езэгъэджэ, езгъаджэ. Джа фэд. Нтӏэ, адыгэ ныбжьыщӏэхэм, сабийхэм адыгэбзэр яцӏыхурэ куэдым? Хьау. Сэ мыфэдиз сэшӏэ. Плъэгъугъэ, сэ сынахь цӏыкӏухэр афэдизи ешӏэрэп. Сахь нахь, сэ нахь инхэр ахэри, яни хъущт, ныкъо-ныкъо яшӏэ. Синыбджэгъухэр тӏэкӏу яшӏэ, адрэр ешӏэрэп. Джа фэдэ тыкъэнагъ. Сэри сянэ сятэ унэм адыгэбзэ гущыӏэщтыгъ. Джа фэдэ сиакъыл къинагъзы. Мыфэдиз къэсэущы. Гупым я мурадыр, илъэсищэм щӏигъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ я адэжьхэм ябгына щӏыналъэр зрагъэлъагъуныр, я лъэпкъэгъухэм нэӏуасэ зыхуащӏу зэдэуэршэрыныр арати, хэгъэгум иджы адыгэ нэхъыбэу здэщыпсэу Хьэбэз куейм ямыгъазэ щӏыкӏэ Черкесск и хытӏыгу щхъуантӏэ жыхуаӏэ зыгъэпсэхупӏэр зрагъэлъэгъуащ. Ныпщ щхъуантӏафэ зэщӏэбыбхэр къащхьэщыту сурэтхэр зытрахащ. Махуэ бжыгъэкӏэ гъуэгу кӏыхь тета гупым загъэпсэхунуи я гум къэмыкӏыу, автобускӏэ здрикӏуэм Зыгуэр ямылъагъуу блэкӏынкӏэ хуэнэпсейуэ, я нэхэр трамыхыу заплъыхьт. Я адэжьхэр кърахуэкӏыу, зэтраукӏэу, я хэкужьым зэрисахэр зыгуэрхэми я нэгу къыщӏагъэхьэти гумэщӏхэт. Сэ. Сэлыхьэ сращӏалэщ, си цӏэр Айджант. Сэлыхьэм мыбыкӏэ щауэ зикӏ зыхэсхаӏым, ауэ солъыхъуэ, згъуэтыфым си нэхъыжьыр зыдэсар слъагъуну, ахэм срацӏыхуну, сцӏыхуну ӏейуэ сигукӏэ къоуэ, ауэ згъуэтаӏым ныджыр къэс. Сыт хуэдэ къалэм укъикӏа, сыт хуэдэ? Сэ Тыркум Къарэмэмрэщ, Астемрей. Къуажэщ ди къуажэм и цӏэр адыгэбзэкӏэ, къэбэрдеибзэкӏэ. Абы абыкӏэ соуджагъ сыжаӏэ. Сэ Германием щысопсэу. Абыкӏэ мыбы Истамбыл дыкъакӏуэри, абыкӏэ мыбы дыкъэкӏуащ ди гуауэ щхьэкӏэ. Кавказым япэ дыдэу укъакӏуэрэ? Япэ дыдэу сыкъэкӏуащ. Япэ дыдэ дауэ къыпщыхъуа плъэгъуахэр? Ейуэ Дахэу къысщыхъуащ, зэспэсащ. Ныджысту сыкъагъэнам сыкъэнэну сигукӏэ апхуэдэ къысщохъу. Зикӏ сыкӏуэжын къакӏуэрэ. Апхуэдэу сыкъэнауэ цӏыхухэр апхуэдэщ, щӏыр апхуэдэщ, Кавказ псори. Яни зикӏ сыкӏуэжын къакӏуэрэ. Зы тхьэмахуэ лъандэрэм къысщащ, ауэ зикӏ сыкӏуэжын къакӏуэрэ. Езыр фыкъэкӏуэжыну хуейуэ апхуэдэу уигу къэкӏрэ? Сыкъэкӏуэжыфым, сыкъэкӏуэжын хуэдэу сигу къокӏ, ауэ дауэ хъун, дауэ тщӏэнщ, абыкӏэи къэдгъэнэну ди нэхъыжьхэр, ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр щыӏэщ. Дыкъэкӏуэжыфым псори зэгъусэу дыкъэкӏуэжам. Фӏы хъунт, ауэ тхылъымпӏэ зыдгъэпэщыфрэ дыкъэкӏуэжам ди гуапэт. Уи цӏэ, уи унагъуэцӏэр? Гюлсеран Бакъан. Денизли тыщыщ. Тышапсыгъ, зы чылэ тэхъу. Тичылэ зэужы шапсыгъэкӏэ мэгухаӏэ. Лӏакъохэр дэсых, Шъэджашъэхэр дэсых, Бастыхэр дэсых, Таймэзхэр дэсых, Зэчэхэр дэсых, Бжыхьалӏхэр дэсых, Нахьэхэр дэсых. Тичылэ зэужы шапсыгъ, зэужхэмкӏи тэгухаӏэ. Мы чӏыпӏэр титэтэжъ, тинэнэжъхэмэ тиюрт оларак тыкъэкӏуагъ, тлъэгъу тшӏоигъохэ тыкъэкӏуагъ, тлъэгъугъэх. Таби ахэр тигу къэкӏыгъэх, тэчэ къэкӏожьыгъэх, шы якъинэ къэкӏожьыгъэх, шы ялъэгъугъ, шы яшӏагъ, дуйгуланмыщэ тыхъугъ. Зэужхэми мэракъэ яшӏы, ялъэгъу яшӏоигъу, дэсхэмэ зэужхэми. Сянэ, сятэ тижъыгъэхэ зэужхэми мы чӏыпӏэр къяӏуатэрэкӏэ ди унаем хэкӏыжьыгъэх. Тищыӏакӏэ мары. Зэужхэмкӏи зы чӏыпӏэ тыхъумэ, адыгэ щыӏэмкӏэ зэ тыхъумэ, тикӏалэхэмэ ящымыгъупшыхэмэ, адыгэкӏэ тыгухьаӏэмэ, зэужхэмкӏи зэ тыхъумэ, шъыфэӏуагъ шъуӏорэ хъунба? Сэ сыбубых Тыпшэхэмэ сящыщ, сянэ абзах, ари Брыщхэмэ ящыщ, Самсун къалэм сыдэс, кӏалэ сяжьыгъэжьэ си ӏофыр ары. Мы Дуруч сыкъэкӏуагъ Тырку Черкесием ипэкӏэ Абхъазхэмэ Гурджхэмэ изао хъугъэ зыхъум сыкъэкӏуагъ. Зыфыгъэ ӏофыр пае сыкъэкӏуагъ Абхъазым. Ай къыкӏыу Мысым тыкъэкӏуагъ. Дунья Черкес конгрэм Майкопым тыкъэкӏуагъ апэкӏэ. Тӏурыщыр мафэ тыкъэнагъ, итӏанэ тыкӏуагъ Туркием. Туркием тыпсэу щае, тыгур мы дэс, сэ сыгу пшэкӏэ. Сэ сэкур мыдэр ары. Зы мафэ горэм тыкъэкӏощт, мыдер тыпсэущт, ащым нахь дэгъу хъущт тэкур ӏофхэр, тыкъэбзэр ӏофхэр. Къэнэщтэп, ащ тысыгупшэ. Игури и псэри ятауэ адыгэм яхуэлажьэ Адэмокъуэ Елбэрд и лъэпкъэгъухэм я автобусым исурэ гъуэгу здрикӏуэм ялъагъу щӏыпӏэхэм я хъыбархэр, къуажэцӏэхэр, Абы дэс унагъуэхэм зэрахьэ унагъуэцӏэхэм нэӏуасэ яхуищӏурэ Хьэбэз къуажэм къэсахэщ. Зэман куэдрэкӏэ ямылъэгъуа къыдалъхуахэм зэрыпежьэм хуэдэу, я лъэпкъэгъу гупыр кърагъэблэгъащ Хьэбэз къуажэдэсхэм. Я щӏыналъэм щӏэбэнурэ хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъу япэ дыдэ Хьэгъундыкъуей ӏуащхьэ щаухуам Тыркум къикӏа гупыр куэдрэ дэтащ. Адыгэ нып зэщӏэбыбхэр пагэу ӏэтауэ ӏуащхьэм дэкӏуейхэри я адэжьхэм хуэщыгъуахэщ. Гъэщӏэгъуэныр арати, Тыркум къикӏа адыгэ гупыр къызэщӏэзыӏэтэу хэкужьым къезышэжьа КАФФЕД жыхуаӏэу а къэралым ис адыгэхэм я федерацэм и тхьэмадэм и унагъуэцӏэр Хьэгъундокъуэт. Хьэгъундокъуэ Яшар и адэшхуэм и адэ Екъуб илъэсищэм щӏигъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, уэркъ тӏощӏитӏ и гъусэу мы щӏыпӏэр ябгынат. Къуажэм и нэхъыжьхэм а хъыбарыр ягъэщӏагъуэу зызэпсалъэхэм зэхэпхт Яшар Хьэгъундыкъуэпщ теплъэ зэриӏэм шэч къызэрытрамыхьэм. Гъуэгу кӏыхь зэпачу къахуэкӏуа лъэпкъэгъухэм захуигъэзащ пщӏэ зыхуащӏ нэхъыжь Шорэ Хьэсин. Сынывохъуэхъу узыншагъэр фи гуфӏэгъуэу, фи унагъуэм и хъер флъагъуу, быну фиӏэр насыпыфӏэу, махуэ къэсхукӏэ фагъэгуфӏэу, мы дуней дахэшхуэм гу щыфхуу, ди хэкум узыншэу фыкъихьэжыну. Сыт хуэдэ лъэпкъ укъыхэкӏа, дэнэ укъикӏа? Си цӏэр Атилэ Емузэ Сракъуэс, Къэбэрдей-Балъкъэр Джылахъстэней лъэныкъуэм Ботэщей къуажэ щаужа ди къуажэр арауэ, дэ ди лъэныкъуэ иджы Джылахъстэней щыдухуэжауэ Тыркум Мараш къалэ сыдэс. Мыбы икӏа мы лъэныкъуэм икӏа адыгэхэм псом щыщу хедзауэ итс. Дыкъыщыкӏуэм къыджаӏа лъэпкъыцӏэхэм псом щыщи ди лъэныкъуэм къуажэхэм ису си гуапэу седаӏуэу сыкъэкӏуэжащ. Тхьэм жиӏэм дыкъэкӏуэжым мы лъэныкъуэхэм дэр дыщыщыхуэзэжын жысӏэу согугъэ. Фыкъэкӏуэжыну фыхуей? Дэ дыхуейщ, яни куей куэд щыӏэщ, ауэ а лъэныкъуэм дезыпхи щыӏэщ ди лэжьыгъэхэр, ди кхъэхэр, ди нэхъыжьхэр а лъэныкъуэм къэдгъанэу дыкъэкӏуэжыну къытхауэ, ауэ куэдми сэ махуитӏ лъандэм сыкъэкӏуащи, ӏейуэ сфӏэдахэ хъуауэ, сысфӏэнауэ, яни куэдрэ сыкъэкӏуэжыну, сыдэтӏысхьэжыну си щхьэм ислъхьауэ ауэдэу сокӏуэж, насып схуищӏым си гуфӏэгъуэу аращ. Мыбы нобэ къэкӏуахэм куэдым адыгэбзэр ящӏэкъым, уэ фӏыуэ бощӏэ, ар хэт зи фӏыщӏэр? Иджы дэ ипэм къуажэхэм дыщыдэсым адыгэбзэ зэдгъащӏэурэ, ди унэ адыгэбзэ дыщызэпсалъэу, си щхьэгъусэр адыгэуэ, ауэдэу тӏур дызэпсалъэу долэжь. Еджакӏуэ дыщыкӏуэху адыгэбзэ тщӏэт. Еджакӏуэу дызэрыхуежьэу адыгэбзэкӏэ драгъаджэтэкъым, дэ дыщеджам щыгъуэ щыӏэтэкъым. Ныджы къыщӏэддзауэ илъэситӏ лъандэм хуейхэм едгъаджэу дыхуежьащ. Абы щхьэкӏэ КАФФЕД-р мы цӏыхухэр 120 цӏыху къитшауэ автобускӏэ къыдошэкӏ. Ныджы ар мы ар псор зыхуар КАФФЕД-ращ. Дэ КАФФЕД-р тӏэкӏу къывжесӏэн фыхуеймэ, Тыркум ис адыгэ хасэхэм я щхьэм тесу адыгэ хэс къалэ нэхъей абыхэм къыщхьэщытыжу адыгэ хасэс. Абыхэм я щхьэм тетри мы къуажэм Хьэгъундокъуэ, Хьэгъундокъуей, Хьэгъундокъуэхэ я къуэу, Хьэгъундокъуэ Яшар ди тхьэмадэу, абыхэм я гъусэу дыздолажьэ, дэ мыхэр къыдошэкӏ. Махуитӏ лъандэм гъуэгу дытету дыкъэкӏуауэ, мы цӏыху къомыр я гуапэу, мыр иджыри къэс зыи къэмыкӏуауэ, гуитӏкӏэ дыкъэкӏуащ. Тхьэм жиӏэм етӏанэгъэ нэхърэ нэхъыбэу, ещанэгъэ нэхърэ нэхъыбэу, адыгэу хъуар дыкъэкӏуэжыху. Мыр зедгъэкӏуэну ди мураду дыкъытеувауэ, ди нету, ауэдэу ди щхьэ илъу дыщыхуолажьэ. Дэ щӏэтщӏэри деджэху, адыгэбзэ ди унэм дыщызэпсалъэурэ зэдгъэщӏащ, абы щхьэкӏэ нэхърэ дощӏэ. Ауэ ныджы щыӏэ цӏыхухэр ныджы телевизионым, интернетым абыхэм еплъурэ адыгэбзэр ящыгъупщэжауэ, абыхэм адыгэбзэ къызэремыкӏым щхьэкӏэ ар дэ ди адыгэ лъэпкъым яни тщӏэн хуейуэ зыгуэрэщ. Адыгэбзэкӏэ псалъэу телевизион нэхърэ нэхъыбэ тщӏын хуейщ, жызоӏэри согугъэ. Мы фэ фейри абы щхьэкӏэ ӏей гуфӏэгъуэшхуэщ, мы ар куэдрэ къивгъэкӏым ди гуапэщ. Мыр нэхърэ нэхъыбэ хъум, нэхърэ нэхъ ди гуапэжщ. Тыркум къикӏа адыгэ гупышхуэм хэгъэгум деж яужьрей къэувыӏэпӏэ хъуар Ӏэдииху чэщанэм и лъабжьэм иӏэ зыгъэпсэхупӏэрат. Си фӏэщ мэхъу фи цӏыхури зэрыгуфӏар, ди цӏыхур зэрывгъэгуфӏар. Дунейпсо Адыгэ Хасэр илъэс тӏощӏрэ тхурэ куэд мыщӏэу хъуну жыхуаӏэм хуэдэ дызэрызэфӏэтри, абы къалэжьа лэжьыгъэм нэхърэ нэхъыбэ нобэ къэвлэжьащи, Тхьэ фигъэпсэу. Дэ псори дызыхуэлажьэр, дыщӏэлажьэри мис а дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрылъагъуу, дызэрылъытэу дыщытынращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ къыздэсым ар дэ тхузэфӏэкӏкъым. Мис фэ нобэ фыкъэкӏуа, ар фхузэфӏэкӏа. Гушхуэныгъэ къыдэфтащ. Мыри дэ ди щӏыгущ, фэри фи щӏыгущ. Псоми ди зэхуэдэ щӏыгущи. Мы хэгъуэгур зыхуэгъагъэу, мы хэгъуэгум игъэгъыхьу, и дахагъэм зыщамыгъэнщӏу псэуну лъэпкъым ящыщ псори дыщӏыну сохъуэхъу. Тхьэм псори ди гур зыхуэпабгъэу, дызэрыхуейм хуэдэу дызэкӏэлъыкӏуэфу, дызэрылъагъуу, дызэрылъыту Тхьэм дигъэпсэу, Тхьэм дищӏыж зы лъэпкъ. Мес мо дыкъыздэкӏуа Къэбэрдейми мыбыми, мо гурэ псэрэкӏэ фи фӏэщ зырыфщӏынси, махуэ къэс мыбдеж дыщыпсэу хуэдэу, зы хьэгъуэлӏыгъуэ дыхэт хуэдэу, дызыбзылъхуэгъуа хуэдэу хъарзынэу ӏэплӏэ зэтшэкӏащ, дигу зыщыттхъуащ, ди щхьэр ину дэвгъэлъагъужащ. Мис мыбдеж зыхэт мы щӏалэгъуалэм псом щхьэ ину, ину сынывохъуэхъу, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Мыхуэдэ цӏыху куэдрэ нэхъыбэ дыкъэкӏуэн фи фӏэщ фщӏы, арат дигу илъыр, ауэ мо зэ гъуэгур зыӏутхынси, итӏанэ Тхьэм жиӏэм нэхъри куэду дызыхуейм хуэдэу дыкъэкӏуэнс, дыкӏуэжынс жытӏэри, мыгъэ мыхуэдэу дыкъежьа хъуаси, гугъу федгъэхьащ, дывгъэхьэщӏащ. Жысӏэкӏэ схуэухын, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Иджыри гъуэгу кӏыхь къазэрыпэщылъыр яцӏыхуми, жэнэтым ирагъэщхьа я хэкум и хьэуа къабзэм и жьыр зыӏурагъауэу куэдрэ зэхэтыжащ гупыр. Пщыхьэщхьэр хэкӏуэтауэ автобусхэм яунэтӏащ Адыгей хэгъэгумкӏэ.